Joto no sal kaham, tini no bang sa le khnalai ni choungmo le leader rao mistake khemo, abo ni kautma no se sa ye khnalai ni choung ou. Khe abo rao wo chung brekhe mistake khe ye tongnai hingmo ni boi, ang keha boi pore mi, The Top 10 Mistake Leader Make. Abo dei khe brao mungchi, abo dei khe leader rao mistake khemo, abo ni boi no se ang tini yo nrao no knowledge share khe ni choung tong ou. Abo soinai khe Hans Fiesel hingnaiha soimo. Hing khe boro wo ang je maimo ni jora wo sa ye khnari nai, abo dei khe gbangma snung naima ro wo tongphi ou. Khe nai na bo no, good leader le manoi kaham maithao thaih ya ongmo dei sei, taoh wo le. Aro leader le gbangma no tongnai, arpho kaham le sisa chouh sei, are boro sa ou. Tini yo chung leader kaham maithao naima le taoh wo le manoi kaham maithao ya ongmo dei se, are chung no sa ye khnari ou. Tini yo rangzag ruhphai, rangzag, manik mukta, abo dei rao khe maithao ya ongmo dei khe, asuh khe maithao thaih ya ongmo dei khe, tini yo leader kaham pho no betha khe maithao ni rao ou, taoh askal wo are hing ye bo author chung no sa ye khnari ou. Aini skang ni leader keha ang no sa mi, brouh gbangma se leader ong ou, preparation kroima ni by accident wo. Somoi le imon jat ong ye thanng mi, brao leader ong ni youh ya khe ma bahchaphi ou. Abo no no ang khe hingphi ou, ong sleh thoh ha wo leader ma ong mi. Akhe leader ongpaimo ni yakgu wo khe je gothemo dei khe brao tuithe ye thanng ou, are sa ou. Boro chung si ya naima le, bung sa ou, leader ongnai joto suh rao pho, tini yo preparation kroima ni khe se gbangma ong mi. Abo dei khe brao preparation kroima, zai kroima ni, training kroima ni, abo dei khe leader brekhe ong nai hingmo ma, zai khe snung ye, zai khe buskang ni baoh panda wo choungsao ye, abo dei khe saoh thing quality rao tong ye, abo dei khe leader ongnai kroi bisi bangthaih yamo ni baoh panda se betha khe leader rao mistake khe ang sa ou. Abo dei no brao no kau by accident no brao leader mang ha. Abo dei khe somoi se emon jat khe brao leader ong ya youh ya khe ye brao no select khe yag ou. Brao maha preparation khemo pho kroi. Arpho abo circumstances je somoi souhphaimo se leader ong naima se khroh khe ye abo dei khe ong thanngmo ni baoh panda brao no push, abo dei khe brao no duma phi ou. Abo dei khe ongmo ni baoh panda brao leader ong ou, abo dei khe brao leader ongpaimo ni yakgu wo sing khe, maha pho brao thing quality, leader ni quality kroimo ni baoh panda je brao gothemo dei khe brao lead khe ou, abo dei no brao betha khe mistake khe phi ou, are hing ye bo boi chung no phrung phi ou, kaukti ri phi ou. Krungha conference wo kau sung mi, aro pastor, leader akhe tre houhgra rao gbangma tong ou. Abo question khe bodei se, nrao ni bsing yo khruh suh ka, nrao leader ong ya khosning skang wo college wo pho ongthou, akhe seminar wo pho ongthou, leader brekhe kaham ongmai yag nai hing ye training labi nai. Aro result baihkhouhmo le tma hing khe, keha pho se training labi nai kroi, akhe ministry brekhe khe yag nai hingmo le brao khasa kheno snungbi khna, arpho brekhe tuithe yag nai hingmo le brao snungbi ya. Boro chung no samo le kmai sing khe, keha author seminar khe phuh wo bung brouh rao no question keha sung mi. Nrao leader ong ya khosning skang wo leader ong naima ni baoh panda brekhe kaham khe tuithe nai, effective leader brekhe ong nai hing ye training khe bi nai, course labi nai tong tong hing ye sung mi. Arpho keha pho yak sung samai nai kroi, keha pho labi nai kroi. By accident no se brao leader ma ong mi. Circumstance abo dei khe somoi se emon jat khe brao no push khemo ni baoh panda brao leader mangphi ou. Are mi boro chung sinaima ministry ni baoh panda le brao khasa kheno snung khna. Arpho tini yo leader brekhe kaham ong nai hingmo le brao snungbi ya, training labi ya. Bo no leader rao mistake khemo. Chung askasa by accident no leader mang ou, abo dei khe somoi yo se leader ong nai khroh khroh khe mangmo ni baoh panda wo, brouh kroi, brouh maithao ya, abo dei khe by accident no chung leader mangmo ni baoh panda wo, abo dei khe chini thing yo bangma mistake chung abo baoh panda wo chung leader ongpaimo ni yakgu wo sing khe khe phi ou. Kma mi sing khe chini thing yo se quality se kroimo ni baoh panda wo. Abo panda chung si ya naima le first wo chung nang ou, tini yo chung quality chini thing yo tong nai nang ou, chung training khe nai nang ou, abo no chung snung nai nang ou skang chini leader ong ya khosning skang ye chung bo boi chung no kaukti ri phi ou. Leader rao khe kau sa yag nai no betha khe hamyag phi ou. Akhe brao ni authority tongmo dei no being ni kau samo no khna ye tong nai sasa no steh ha khe ma tong yag phi ou. Arpho nung brouh no tuithe khe kau sanaiha ong ya mani, khnanaiha ong nai nang ou. Leader kaham rao khe kau samo ni slái being ni kau no tigna khe se khna kuh ou, are chung no sa ye khnari ou. Boro chung si ya naima le, leader kaham ong nai sing khe chung khnanaiha se ong nai, kau sanaiha chung ong nai ya. Kma mi sing khe leader rao le authority tong ou, brao being no ktu naima pho tong ou, being no hing naima pho tong ou, being no samung tho naima tong ou, brao se leader, leader rao se bo jama samung tang ou. Hing khe abo dei khe chini thing authority tongmo ni baoh panda wo, being ni kau samo rao no chung ignore khe thanng mi sing khe, bini kau samo rao no chung khna ya thanng mi sing khe, chung leader hing ye saoh ni tuithemo dei khe, lead khe thanng mi sing khe, bini kau rao no chung khna ya thanng mi sing khe, abo rao pho khna ya, gothe pai ya. Aro ba panda wo leader ongnai khe chung bini kau no khnanaiha, bini kma sa bo no tikna khe ye choung ye nainaiha ong nai bari khe nangmo ni kaukma bo boi chung no kaukti riphi ou. Tma reason ni baoh ye leader rao ba bini kau samo no tikna khe, jromsoi ye khnaphi mai ya ongphi, abo no nai ye naigra na. Boro wo chung no sa ou, leader ong khe tini yo bini kau rao no pho chung khacha khanang khe khna mai ya. Hing khe abo dei no chung, abo dei khe khna yamo bai gbangma chung mistake khe ou. Hing khe kmang bai chung leader ong khe kmang bai bini kau rao no chung khnaphi mai ya ongphi thanng. Abo jama rao no pho chung nai ye naigra na. Kehama, too little time, somoi kom. Bo khe somoi chini baoh panda wo betha khe ye, kom ong thanngmo ni baoh panda wo bini kau rao no chung khna mai rao ou. Nung se leader kaham ong ye brouh gbangma no tuithe khe, joto ni baoh ye nung somoi ri yag nai kroi ong nai sei. Are ong mi being ni kau no khna ye tong nai somoi kroi. Boro chung si ya naima le chung leader kaham ong ye bahcha khe, tini yo somoi, tini yo chini samung tangnaima se betha khe bang thanngmo ni baoh panda wo joto brouh ni kau rao no chung jromsoi khna ye tongnai betha khe khaukchi ou are chung no sa ou. Are baoh panda se leader ongnai rao being kau no khna mai rao ou. Hing khe boro chung si ya naima le, chung khnanaiha ong naima ni baoh panda wo chini somoi betha khe, tini yo somoi kom ongmo ni bsero pho chung being kau rao no tikna khna naima chung leader rao nangmo ni kaukma no, tini yo bo boi chung no phrungphi ou. Second khe pressure, bo khe pailingmo. Leader rao khe responsibility bangmo ni baoh panda wo brao leing ye ma tong ou. Abo dei no brao khacha khe leing ye tong phuh le being ni kau rao no, being kau samo rao no tikna khe khna ni betha khe leing ye ma tong ou. Boro chung si ya naima le, chung leader ong khe chini baoh panda betha khe pressure tong ou, ba mi se khe chini samung betha khe bangmo ni baoh panda. Abo pho khe nai, abo pho soh nai, abo pho zai khe nai, abo dei khe buskang ni baoh panda pho choung nai, taoh ni baoh panda pho choung nai, abo dei khe gbangma chini baoh panda somoi, abo dei khe chung ri nai nangmo ni baoh panda wo. Somoi yo le chung pressure betha khe paileing ye, brekhe khe nai si ya khe leing ye tong phuh ni somoi rao wo tre brouh phai ye kau saphai mi sing khe, muha suh ni baoh panda wo. Abo dei rao no chung betha khe ye tikna khe, khna naima ni baoh panda wo, brao kau rao no khna souh naima ni baoh panda wo betha khe leing ou. Are baoh panda no, abo dei no gbangma leader rao, brao kau rao no ignore khe ye, tikna khe khna ya ong ye, abo dei khe, gbangma mistake khe phi ou. Are baoh panda chung si ya naima le, chung brao ni kau rao no tikna khe khna nai, bari khe nang phi ou, boro se leader rao baoh panda wo tangnaima. Third khe too much knowledge, simo ma tongmo. Bo khe somoi yo le betha khe simo ma bang ye thanng mi, leader rao being ni kau no khna ye lamai ya. Tini yo leader rao khe betha khe simo rungmo tong ou, brao being ni slái ordinary brouh ni slái yo brao simo rungmo tong ou, brao being slái pho buskang khe brao hingmai ou. Tini yo je paja ni jila pho brao ni thing yo tong ou simo ma. Abo dei khe ye brao thing simo ma tongmo ni baoh panda wo brao simo ma no brao sasa no bang thanngmo ni baoh panda wo being ni kau, being saphaimo kau rao no pho lo bung sipaimo thanngmo ni baoh panda wo tikna khe khna naima betha khe brao rao ou. Abo dei bai no leader rao betha khe mistake khe ou boro wo. Aro bai chung si ya naima le leader ongnai khe chung jesa pho si thanng thou, being slái betha khe simo, chung sipaimo kau rao no pho being tre keha phai ye sa ye chung no advice ri ye tongphai thou, apho chung tikna khe khna naima chini thing nang phi ou. Aro baoh panda boro no chung si ya ong khe chung abo no ignore khe ye chung mistake khe phi mai ou. Hing khe four, bo khe last, pride, bakhan. Sasa no betha khe si ya ye ma tong mi, bakhan ni baoh ye being ni kau no khna ye lamai ya, ani sa ou. Boro chung si ya naima le leader rao betha khe brao thing yo simo ma tong ou. Abo dei khe jeba jani jila pho brao si ou. Abo dei khe brao thing simo ni baoh panda wo brao sasa no betha bakhan khe ma tong ou. Ang le bo rao le si ou, brao le si ou, ang no respect khe nai no. Abo dei khe leader rao brao chung ou. Abo dei no being bangma, being kau saphaimo rao pho brao khna ye lamai ya, mami se khe brao sasa no betha khe bakhan khe ma tong ni. Mami, ang se jeba ja pho sinaiha, ang se brao le pho si ou, brao ba sa tong na, abo dei khe. Chung sasa no bakhan ong ye, being no ignore khemo rao bangma chung mistake khe phi ou leader rao. Ang bo panda tini yo, bo boi yo, tini yo betha khe snung naima bai, chini baoh panda lama naima kauthai rao bangma tong ou. The top 10 mistake leader make. Bo boi, tini yo chung betha khe chung no advice kaham ri ou. Abo dei khe chung mistake khe ye leader kaham ong ye buskang wo tongnaima ni baoh panda wo betha khe chung no phrung ou bo Hans Fiesel hing ye bung soimo. Ang baoh panda tini no bai salaimo le bo suh no khe nrao joto no khakchang ha bo video no naimo ni baoh panda wo.